lagi di channel Kayla. Agak berisik. Oke, sekarang agak berisik. Samune dhisikno. Mika sepatune golekno ndak? Dek di sore meja nek patan nek jopo kalender. Oke. Pakai sunscreen dulu, guys. Aku buka dulu ya. Oke, udah ya guys. Enggak kebagian. Dan ini kan ada sisa di tanganku. Kita ratain. Oke, sekali suaraku kekecilan soalnya ini tenggorokanku sakit. Pakai kipas dulu. Bentar guys. Tambahin sama kipas manual biar cepet kering. Udah kering guys, matiin kipasku jatuh. Kita masukin, jatuh lagi. Kita masukin uangku dulu. Di kiri ya ini guys. Dapat takku mana nih? Ini guys petakku. Padahal petaknya di samping aku loh. Aku nggak sadar. Kita pakai petak dulu. Ntar guys aku aja dulu ya. Maaf ya guys ya kalau kepetaan kayak gini. Kita pakai hand body. Bentar, kita lupa. Pakai lip balm dulu. Lalu kita pakai hand body. Belum Kase kaki ireng nang gak enek pisan.
wong Mika tak mau kali kaos kaki ndekku. Lah kok sampeyan malah ketika ndeke ngecek jopo Kak. Kan ada jopo Kak. Ya, Mika. rambutku. Ntar guys, kita kunci tulang ya. Au. Sekarang kita rapiin lagi. Ya. Sekalian kita rapiin lagi ya kan. Kita kunci dulu. Kita pakai kerudung, guys. Tuh. Sangune wis nek sanduk. Pun. Wis, tak ganti gambarmu. Nah. Ntar ya guys ya. Wow. Maaf guys kalau agak lama. Aku mau keluar dulu pakai sepatu. Ada ya? Kaos kaki dulu. Cuaca kalian di situ hujan nggak sih? Di daerah kalian guys. Kalau aku hujan terus. Kalau sore.